härra Paul Kukk, räägi natukene võhikule ringrajasõidu huvilisele oma taustast, kui kaua sa sõitnud oled ja mis su ägedamad saavutused on? Kiiresti olen sõitnud üle 25 aasta, aga alustasin nagu ikka poisikese peast. Kõigepealt tehniku huvi tekkis 7. klassis, siis ma tegin kooli vahel, suvel tegin maaparandustööd ja siis teenisin raha, eks ju. Sain mingi rubad kokku ja siis Java jaoks ei olnud raha, sest Java maksis 730 rubla, aga siis ma sain nagu endale Harley Davidsoni, kui olin 7. klassis, 15-aastane. Kuidas see võimalik on? On võimalik, sest olid ajad. Java mehed olid ässad sel ajal. Aga jah, siis sain Harley Davidsoni odavalt. Ja see oligi selliseid ja siis hakati tegema Eestis ju neid shopperid. Esimene arg tehti pikaks ja siis see mul jäi nagu alles. Ma ei jõudnud ära rikkuda sellepärast, sest mul jäi originaaliks alles, sest ma hakkasin tegelema nagu motospordiga. Läksin Tallinnasse tööjõureservide motoklubisse. Alustasin motocrossiga ja vanasti pidi olema, et motocrossis pidi olema mingisugune järk, et saada ringraja peale. Ja siis see on nagu järvel krossirada, mis on nagu järve seal poe vastas oli see tankodroom. Ja siis tööjõureservide motoklubis hakkasin sõitma ja oligi noored 125. Liidukad olid kohe tulemas. Oli 2 etappi, oli Tallinnas ja Riias. Ja see oli 1972. Ja siis ma olen liidu 4. Minski 125-ga. Ja Riias Pikernikil oligi 12 Eesti poisti olid Nõukogude Liidus esimesed. Ja järgmisel 1973. aastal oli noorte liidu meister. Siis ringrajas? Ringrajas noorte liidu meister, noored 125. Ja siis tulid ajad, eks ju, siis tuli sõjavägi ja siis tänu sellele saingi nagu Leningradi spordiroodu. Ja seal hakkasin Gavrovetsit tegema ja Jupiteri, 3,5 Jupiteri. See on kõige vahvam, see on nagu seal järve tankidroomil. 2 aastat olin Leningradi spordiroodus, tegin talvele bisiklit ja siis käisin nagu liidukatel. Sa alustasid krossist, aga jõudsid ringrajale ja su valik kindlasti oli ringrada, et miks? Nagu öeldi vanasti, kuninglik motosport, eks ju. Aga siis ma hakkasin sõitma veel ju hipodroomi ka. Siis läksin peale, istuin sõjaväest, paar aastat veel sõitsin kogu aeg, eks ju. Siis sain nagu 81. aastal sain 3,5 Jupiteriga sain liidu meisteriks. Siis ma olen Nõukogude Liidu meistersportlane ja liidu meister ja Kui pikalt su karjäär kestis? Üle 25 aasta kuskil niimoodi. Et see ongi nagu ringrada, see on nagu esimene, kas see on nagu 125 Minsk. Räägi natukene nüüd sellest rattast ka, millega sa siin praegu oled meie juubelihooaja esimesel etapil. Starti ma ei lähe, aga Ratas on siin väljas. Jaa, aga see on vähemalt jah, see on nagu Kalevi motoklubist nagu sellega sõitsin ja liidukatel ja. Räägi natukene sellest rattast, ma vaatan siit sildit, see on aastast 76. Samas on tegelikult ju see Nõukogude Liidus on tegelikult kõik olid kosti järgi, see suurt muudatus ei olnud, ainult esimesed tulid 19 oli ratastega ja mingisugune vana issi esimene ark, aga hiljem tulid juba selle Planeta spordi omad, mis oli ka ju Jaapani oma tegelikult ju. Ja alumiiniumi nende
arkidega ja. Aga mootorid on kõik samad, ainult nii palju kogu aeg viilid, eks ju, ja siis käigukasti ma tõstsin kogu aeg, sain uue sikli, käigukasti tõstsin kogu aeg ringi niimoodi, teise siklisse kogu aeg sisu, eks ju, ja siis uued pütid ja silindrid said niimoodi jälle viilitud. Mille poolest see ratas hea oli omal ajal? Liidu parim ja mis pärast ta hea, et muud ei olnud, sest enam võimsamat ei olnud. Ja siis vihurimehed andsid mulle Yamaha ja siis ma olin vist 24-aastane ja sain vihuri Yamaha ja sõitsin 4 aastat, nii et mul oli liidukatel oli kogu aeg oli 2 siklit oli koormas. Tbilisis, Kaunases, Riias, Kiievis. See on Yamaha on alumine, 2,5 Yamaha ja üleval on Jupiter. Kui suur see vahe siis oli nende 2 ratta vahel? Yamahal ja Jupiteril? Seda nii suur, et ei saagi käte laiusega ei saagi näidata. Kui see tank, eks ju, Jupiter, see hoiab kõik piipu põhjas, eks ju, käed väsivad ära ja esipidurid nii, et regulid need vajutad ebla põhja. Aga jammu on ju 1 näpuga pidurdad ja 6 käiku ja 12 000 pööret, ainult kiljub. Siin kangutad seda, aga siin sa sõitsid nagu sikliga, aga jammu peal sa olid niimoodi, et tema vedas sind, eks, ja ainult mängisid, noh, enda kaalus ei tundnud, eks, see on ikka alla 300 kilomeetri tunnis. Väga uhke. Ja siis ma hakkasin sõitma veel hipodroomi juurde, et saada nagu välismaale. Sest nagu, noh, Nõukogude Liidus polnudki võimalik, kas siis, noh, et ooperilauljaks ma ei läinud, ja mõtlesin, et saada välismaale, Soome, sest meil käisid ju Kalevi suursõidu käisid soomlased välismaalt ju, ja siis Tampere Töölis Urheilo Liidost. Ja siis oligi mõte, jah, hakkasin 500 Javaga hakkasin sõitma hipodroomi. Ja nüüd eelmine aasta lõpetati, pandi see hipodroom kinni, aga ma olin mitu aastat, olin hipodroomi Eesti meister ja saingi Soome, mis oli unistus täitus. Kuidas seal läks? Hästi lõpetasin seal. Praegu on need rattad hoopis teistsugused rajal, et mis mulje praegusest ringraja sõidust jääb? Umbes sama nagu mina sõitsin Yamahaga, kiljuvad niimoodi, et ainult tuurita, ainult ise ole mees, eks ju. Vanasti pidi kaevama talv läbi seda mootorit viilima igast nurgast, et saada nagu, et natukene teisest kiiremaks. Aga praegust on, eks omad nipid on kõik, eks ju, ja vanasti, et isegi nahad saada, mingisugust välismaa nahad, siis oli täitsa juba soomlastega, et noh, kui õnnalik said mingisugused nahad selga välismaa asjad, eks ju. Ma isegi võtsin kaasa, ma olin nii kõva mees, noored 125, praegu tuli meelde, kui soomlased ehitasid Viru hotelli, siis me käisime ikka äristamas, et sai nagu teksad ja siis ma sain soomlaste käest ehituskindad, värvilised, mis oli tegelikult ehitusomad, nukkide kattet üldse ei olnud. Ja siis sõitsin nendega noored 125, siis panin meil Riias Pikernikist rajalt ära tulles, hästi madal sikkel oli mingisugune, siis panin külje maha ja nukid olid kõik maas kulunud nagu, aga ikka välismaa värk oli. Polnud ju arvustust, saapad olid mingisugused isa mingid nahksaapad sain, eks ju, kirsad, nahk, see on kõva sõna, lasin kingsepal taha lukud panna. Siis oli täitsa nagu tehtud mees juba ja või see... Olid ajad? Olid ajad, eks ju, ja kiivrid, eks ju, kiivrid kuskil Eestis tehti ju neid powersid, eks ju, ja siis tulid need, siis autoremont hakkas tegema neid kiivreid ja siis kuidas klaasi, orgaanilist klaasi saada ja seda nagu kuidagi kuumaga painutada.
Ja siis oli niimoodi, et kus need ilusad trukid saada, et läigivad, et see klaas, mis hoiaks. Kõik sisu tegin ise. Paraloonid lõikasin välja ja siis mingisugune vana välismaa jope voodrist panin ümber nende paraloonide, õmblesin seestpoolt kinni ja 88 liimiga kiivri sisse. Ja rihmad, kus saada. Rihmad, kas oli mingisugused nahk ei sobinud, eks, aga siis oli niimoodi, et ilusad trukid oli, Ikaruse bussis oli, et sai sealt nagu need akende juurest need klaasi, need, mis hoiavad seda klaasikardinat. Sealt sai ilusad kruvikeerega kruvitud. Ühesõnaga, omal ajal oli see kõik üks nuputamine ja meisterdamine, see ringrajasõit. Aga ma väga tänan teid, et olete meil andnud nii ägedaid kogemusi ja et olete tulnud siia näitusele välja oma rattaga. Selle lühikese ajaga see nagu võimatu, eks ju. See on nii pikk aega kõik nagu. Ja samas mul on nagu, just uuniku liige ka ja mul on 15 vanasiklit on ka ja just Eesti vanim sikkel Royal Enfield 1913. Harley on ka 1926 ja 10 Teiega saab teha mitmetunnise saate. Inglise Velocette, mis Mannheimi laadal oli 37 000. Mul on see kuningvõlliga, vana Eesti aegne võidusõidusikkel, kuningvõlliga, see, mis on kardaaniga alt. Kõige kiirem. Super. Aga suur aitäh teile!